Ond dwi ar y we rwan, pidwch ffoni, a dwi'n eitha dibynnol yno fo. Dwi'n eitha dibynnol ar y we, a roedd Amy Winehouse yn licio gwydra neu ddau o win. Mae'r ddau datganiad yna, yr un mor wir. Ond waith rwan na gerioed o'r blaen efo YouTube a Facebook a Twitter a moshimonsters.com, ond o'n i wastad yn ddrwg. Be o'n i'n gaeth iddyn nhw yn yr hen ddyddiau, dwi ddim yn mynd arnyn nhw bellach achos dwi ddim yn 15 oed a dwi ddim yn dwat. Oedd fforyma. Dweud i gwir, mewn yn gelwydd bach wedi gymnwys at bwrpas comedi. Mae'r albwm yn llawn o'n nhw. Just yn ddiweddar dwi wedi stopio iwsio fforums achos un digwyddiad penodol. O'n i'n dadla ar fforum am gomedi, surprise, surprise, sdim ots am be. Oedd yna un dyn bach penodol oedd y mynnu mynd yn groes i bob peth o'n i'n ddeud. Dwi'm yn gwybod pwy oedd o. Nes i'n boddran edrych ar ei broffil na'n byd. Nath o niwl coch ddisgyn, a dreilis i lot gormod o amser yn teipio'n flin yn slingio insults o gwmpas fel tysa byd ar ben. Do'n i'm yn falch o fy hun. O'n i'n teimlo'n fatha Hitler, tysa ganddo fo gyfrifiadur ac yn teimlo'n lot rhy gry am ddigrifwyr obscure Brydeinig. Dyna di'r peth am fforums, mae'n dod ar gweitha allan o rywun. Da chi'n ymddwyn mewn ffyrdd oeddech chi byth yn meddwl gwneud yn y byd go iawn. Mae pobl yn dweud bod hwn achos bod chi'n anhysbys ar y we, ond dwi'n meddwl bod hwnna'n hollol gywir. Da chi'n anhysbys beth bynnag. Dwi'n cerdded lawr y stryd yn ganol dydd, prin neb o'n gwmpas i dwi'n nabod. Dwi'n mynd i fyny at ddieithrin yn tu allan i W.H. Smiths, gael hwnnw'n enwa a rhedeg i ffwrdd yn ydw. Ond yr un effaith fod o'n gael. Just, efo chydig bach mwy o siawns a gael fy nghiro i farwolaeth yn y broses. Ond dyna be mae pobl yn neud ar-lein. Cwyno. Just cwyno. Dim ots os da chi'n mynd at y sylwadau ar waelod gwefan Golwg, neu'r Guardian, neu'r Daily Mail, neu fforwm sy'n sôn yn exclusif am fand neu celeb neu dîm pêl-droed arbennig. Deud y gwir, nhw di'r gweitha. Da chi'n gweld y bobl ma sydd wedi postio te 10,000 o negeseuon. Bob un ohonyn nhw'n cwyno am ba bynnag fand neu celeb neu dîm pêl-droed maen nhw'n treulio gymaint o amser nhw'n gwneud yn glir i fod nhw'n cysau. Dwi'n cweit yn ei coeliwn nhw fy hyn. Mae fel y gweinidogion mawr ma'n America sy'n treulio ei holl amser yn mynd ymlaen ac ymlaen am ba mor anfoesol wedi bod yn hoyw, cyn iddo fo droi allan bod ganddyn nhw rentboy wedi cloi ni cypyrddau am y 10 mlynedd diwetha. Mae'n rhaid bod gan y bobl yma rhywbeth i'w guddio. Mae'n gwneud i chi fel be oedd pobl yn gwneud cyn i'r we gael ei ddyfeisio. Oedd ganddo chi bobl yn sgwennu llythyrau cas at bobl doedden nhw'n nabod dan enw ffug. Oedd ganddo chi blant ifanc yn ymuno o'r Dennis the Menace fan club cyn treulio'i holl amser yn sgwennu llythyrau dir atyn nhw yn deud faint maen nhw'n cysau Dennis the Menace a sut nath o neidio'r siarc pan ddaeth Nasher i mewn. Oedd ganddo chi bobl yn prynu papur newydd a wedyn sgriblo sylwadau dros fo fath o rywun di fuddiannu gan y diafol am fewnfudo neu sut ydi cynnesu byd eang ddim yn bodoli neu ba bynnag wall gramadegol maen nhw wedi bod mor glyfar o'i ffeindio. Dyma sut da ni'n treulio'n dyddiau rwan. Fyswn ni'n gallu bod yn gwella leukemia, neu'n ymladd trosedd, neu'n sgwennu'r nofel Gymreig fawr. Ond na, well ganddo ni dreulio'n bywyd yn gwneud y fersiwn digidol o sgriblo'r wal lle 6 efo crayon. Wirer, dwi'n beio mas e.